Supply Copper Pen atum aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Patumi la APHLC along pen bang throk, bang throksi lason kedun abang ke lake alanglitum ke hala MAC election aphrang pen ta alanglitum nangpasiksak dun atum lo. Lapen te alanglitum ke nelitum asong kali, nelitum asong amonit kali. Lasi la alanglitum jongsi APHLC pen kachekak kedunji pulote hala Ajit Kumar Dey lapen hala so osomyong te Pawan Kumar Rai atum alongsi alangtum hadak sari chirung nangji pulo. La Dorsing Ronghang tangho, kopine Horen Sing Bey, Tuliram atum along chirung dera hadak chirung si meji ma pusi neli ahin pen alanglitum aphan arbok ponlo. La-an nangji pensi lamthe pen ko. Pachiniji abang ke lapuson hena je, patumi nelitum la Phuloni constituency pen bang throk amonit atum BJP along chepa-ok-undet pusi pu. Sitame la bang throk kedunjui atum ke kedamtang an sitame mei meeting along an sitame alangtum abang ke nangchetong-undet atum abang selo labang ke. Ako lapen te la CC committee atum abang ta la bang throk abangphu atum abang ke nangkepasiksak dun lapen te kaiketa party angbong koson tong nangkepacharbo dunji ma laso abidi lok si keklem. Sitame pini latum abang ke bang throk abang ke damjuilo, la bang throk damjui sitame dak APHLC asong ke thang kenok athai ave. Athe Phuloni constituency along ke ingtang kring si do, lapen te latum bang throk kedam ason thakthak si APHLC along ke non kevang sitame dopik la. Mase rong rup anta APHLC abang koi thep abangphu atum abang si. Lasi latum bang throk kedamjui ajoine ke thang kenok athai ta ave. Lasi non kevangji sitame nelitum la ward commissioner mane town committee election sitame angton pen mase la Phuloni constituency along ke nelitum un an klem dampo lapen ke angton pen mase nelitum la APHLC asong abang chephai lapi labang ke. Ke la non ta bang kevangji aphi ta kedengpon pon dui. Labang ke nelitum ke dengpon thekthelo, athe nelitum la constituency along pen a president do, lapen te nelitum la central committee along a president J.I. sir do, alanglitum si alangtum aphan ingsai ponpo. Lapen te nelitum ke latum aphan abang ke ejek puta dengpon pelo, athe latum abang ke nohok ta lele latum ke. Non ke latum ke vam lam hem ve ason lo, hin kangjar, hin kejar, kangjar ason lo, mo latum ke adim aklong avelo. Non ta la APHLC along pen latum bang throk kedamjui ke nelitum thang ning oi thai ta ave. Lapen kevangji si nelitum nong oi la. Jarapi alam, Durbaso aklam along, nelitum pini APHLC pen press meet sungkang athe lapulo ya. Atumi, jitu APHLC klem abangphu atum bangso bang throk, bang throk patung dun ke. Athe ho kecheng pen ta latum ke an active o mani kali. Latum ke lasi aning ke atum kali ke. Mo lapi ta latum ke APHLC pen positive si dunlo. Latum sudah ta thik. Lasi nangtum aphan jasa putung. Hang ke la lo. Latum ke la non jitu latum aphan la jitu bangso bang throk kedun latum ke Central Committee la nelitum J.I. Kathar sir, IR STR, alangtum si, alangtum aphan jikunu alam akam tame alangtum arjupo, lapen ke mo mo ta aleng aleng atum aphan ke accept si abang ke la Central Committee ke accept lo. Ba accept lo. Amchot. Ke la bang throk bang throk kedunji pen ajo nanglitum akan ahok do ma mate ka son do ma ave? La bang throk bang accept lo nelitum ke la APHLC nelitum la Phuloni constituency nelitum ke thang ahok ave. Athe non abang ke je kevang si kong. Rong rup aso athe nelitum ke la je khei chinghon, lori chinghon, rong chinghon la joni nelitum non kevang bomlo. La bang throk, bang throk si dun ke nelitum ke thang akan ahok. Central Committee si labangso ahokpet APHLC labangso kang aron pen kangsaiji aphan abang ke alanglitum along si jakong dopo, lapen alanglitum sitame nelitum aphan labangso kangtangji aphan abang ke bidi suri ta nangpidunpo, lapen ke nelitum APHLC madangte, ilitum APHLC Central Committee, IAS retired Kathar sir, labangso kejapon Sixth Schedule pangtang nangji pu along abang ke, nelitum Phuloni constituency abang ke kroithipji lapen klem pangtang ponthipji pusi nanglitum press angno sitame labangso alamthe abang ke paklar ponlo. Neli kachini ateng pulo tangte APHLC ke pen abang ke bang nerkep bang sirkep bang si dochot. Lapuson si do. Bang krethrok pusi alanglitum labangso alamthe abang ke paklang. Sitame hala bad baki atum abangke kaprek a-party. Bang nerkep bang sirkep bak si do nelitum APHLC pen abangke labangso lo. Kachepa-okdun abangke. Ji kangtung abangke lahenlo. Nelitum APHLC klemrappet adu sitame alanglitum mei meeting along sitame lamthe paklar. Je BJP ke chokchelo. Lapen ke khei ahotur loksi keklemlo. Lapen ke khei aphan labangso ajakong puthot bangso aphan kethak akam si klemlo. Lapen ke non het jong halabangso song throk atum aphan kachetok, longri kep kachepi. Halabangso along abang ta alanglitum sitame rat aphan than paklarlo. Labangso alamthe abangke BJP atum abangke longri kep si kachejok. Isi rat atum angno abangke alanglitum sitame than paklarlo. Lasi laso alam abangke labang bang nerkep sirkep kedun atum abangke, nelitum Phuloni constituency arat chot kalilo, all Karbi Anglong, angkangpi lapen NC Hills, angkangpi isi alanglitum aphan abangke ingsai ponpo.